28 tarik March mas sukkobare 12:50e dibucche madan ikko bhoyonkor earthquake bujol, 7.7 magnitude bola. Goda songsarot jidu odo sat earthquake-kun hene ejon, aro ei earthquake-kun hinguri utpunno on. Suddenly unlock onei sora gele se por huge pressure pore. Te olode seismic wave powerful energy release oi, ei karone madi dik dige udi vibrate gore. Te ami hobor pede earthquake-ko Myanmar hon jagan bej guri sej guri de, aro epicenter huban oye. The Golden Rock-ko sona sillo bana ugure pattibo. Ei earthquake-ko bana Myanmar-an sej no gore. Global response olode positive dega jar. Humanitarian act-otte ikke prai besibak dej. Myanmar-o dokke gurine earthquake ele amar hamakkai guri ei point-un monot ragana dorkar. 28 tarik March mas sukkobare 12:50e dibucche madan ikko bhoyonkor earthquake bujol, 7.7 magnitude bola age ei dejchanore Burma hodak, ikke officially Myanmar hon. Earthquake in Myanmar. Earthquakes are not uncommon in Myanmar. A strong earthquake has hit Myanmar. Bujol bede siyen olode Myanmar second largest city Mandalay hai Sagaing city. Hintu Mandalay ano goda sej gocche. Hajar hajar manuj mocchon, agat oyon, duk peyon, aro building o tole, goro tole jigun jaba heyon, sigunore togadonde ebo song suk no padon. Bujol earthquake hene oi, siyen bujibatte sele pittimiyan akkol gome dale gurinei amar buja puribo. Bege hobor peye iyen ama pittimigan, but prai manye hobor no pan ei pittimigano bidire age hi. Pittimigan olode ser layer-e bhag oye, ser padondi bhag oye hoi pariba. Bego first layer-an jibot ami thei part of lithosphere, siyen olode crust layer hon. Siyen judi ujuredi mantle layer eje, siyeno judi ami hadedi outer core, aro siyeno negele dile inner core. Ei crust layer-an single padondi ek lip gurine no age. Ibot onek dangor dangor bhag oinei sigon sigon hotta onei age. Je hottagani degor, iyeni olode tectonic plate aro uju uju plate-o hon. Ebo no bujo, hono problem nei. Confuse ole aro dusra method-ondi ei concept-o clear guri bujibatte sei. Example ibe tui. Tui toma goro hai thige agoj. Judi zoom out guri, sekke gome dale gurinei bujibi. Tui madiganot jibot thige agoj, settrottun dhurinei idu song iben olode crust layer hon. Te ta tolendi siyanore olode mantle layer, ta tolendi siyanore outer core, aro se pore inner core. Pittimiganot crust layer-an ibot dangor dangor sat bhag onei aro sigon sigon hotta onei age. Je hottani degor siyeni olode tectonic plate aro plate-o hon. Aro ibot di hotta sere je pada mora dak degor, se di sere siyanore olode fault zone hon. Earthquake bujol obar sobche chance olode ei fault zone-unot. Ei fault zone-unot earthquake oide. Goda songsarot jidu odo sat earthquake-kun hene ejon, aro ei earthquake-kun hinguri utpunno on. Crust layer-ano tolendi mantle layer-anot extreme hot oi, orthat gorom oi. Karone convection current process oi. Jibe karone tectonic plate-tun movement on, loron. Jokke plate-tune lare lare gurine movement on, sokke dibe plate-e lak pabi oi ai, se di serettun friction create oi. Karon je plate-tun bak bak oyon, seni olode song noi. Hono araloi happe dokke guri song noi. Jokke se hotta hotte plate-tun movement oi, sokke tokkor oyon, gija giji on. Bijidit no jai oi, te lock oi. Jokke dibe plate-e lock on, sokke olode bahut pressure pore se dibe plate-o sere. Mantle layer, outer core aro inner core-bottun. Te sanye gotte gotte suddenly unlock onei sora gele se por huge pressure pore. Te olode seismic wave powerful energy release oi, ei karone madi dik dige udi vibrate gore. Te ami hobor pede bhukom bujol icche gurinei. Jibot crust layer-anot dibe tectonic plate-o sere bhukom jormai ba utpunno oi, siyenore olode hypocenter hon. Aro je uju uju madi padinei bhukommo nigile, ei siyenore olode epicenter hon. Iyeni ole ei video bot hobor peba Myanmar-ot epicenter, hypocenter hubot ujje siyeni. Earthquake-ko Myanmar hon jagan bej guri sej guri de, aro epicenter huban oye. Myanmar-ot je bhukommo oye, siyot olode main karonan jokke Indian plate-to aro Sunda plate-to jibe Myanmar-ot age, se dibe plate-e lak pabi onei, tokkor maramari onei, gija gijjet huge pressure create oye. Se pore suddenly unlock oyeyo, siyottun powerful energy release onei bukom oye. Myanmar-an olode dibe tectonic plate-o sere age, Indian plate aro Sunda plate-o sere. Scientist-une honde Indian plate-o bile lare lare guri north direction-ot jalloi. Bojor bana 5 centimeter song uje jalloi. Iyan je guri plate-tun movement gorana, iyan olode gom signal noi pittimi manucchunotte. Jodo movement obo, todo bej bujol, tsunami obar high chances oi. Je bukommo oye Myanmar-ot, sibe olode madi tolettun 10 kilometer-ot utpunno oye. Ei siyanore hypocenter hobo, jibottun seismic wave, jolga, powerful energy release gocche. Jodo madi tole high bukomun jonmo on, utpunno on, todo bej binaskari oi, dongso oi jai oi. Se reaction ikke Myanmar-ot tumi degi paror. Ajole iyan bukom Myanmar-ot ole normal noi. Maje prai sigon dangor attobo bukom Myanmar-ot ejon. Hintu eblabo janye oye, sanye bukom prai hom dega jai. Ei report-ano onusare earthquake-ko olode energy release gocchede 336 atomic bomb-o soman, geologist survey onusare. Tar ortho 4.4 megaton TNT soman. Japanot dibe bomb peledon de World War II-t, Hiroshima-t ikko aro Nagasaki-t ikko. 6 August 1945-ot atom bomb ole Hiroshima-t peledon de Little Boy nange. Bana 15 kiloton oide sibe. Sibe olode 15,000 energy soman release gocchede. Sibot approximately 1,40,000 manuj muri jeyon doi. Hiroshima atom bomb loi jodi compare gorle prai 28,000, 30,000 guna strong ei Myanmar earthquake-ko. Ei video bo record gorongotte solat prai Burmat manuj mucchonde 3,000-o haja acche. Settun prai 100 jon bhante soromon mucchon. 45 manuj agat oyon, aro ebo song 441 jon ebo suk no padon. Ei olode assumption gottonde suk peleyo siun besibak muribak gurinei. Ei bukommot onek bhante, sromon, sadhuma agat oyon. US Geological Survey onusare 10,000 song manuj muribak gurinei iyan strong possibility age guri hodon. Hintu time olode hobor pa jebode. Ikke olode Myanmar-o condition onek harap oye. News-ani degile gom no lage. Hajar hajar manuj ikke begor oyon. Sot sot ghor, hiyong ikke dongso oye. Bortomane sidu manuchchune hi guribak, hi no guribak oyon. Dusra dusra dejottun rescue team help gotton, aro ariyonde manuchchunore togabol didon. Ikke olode Myanmarot iyen olode ekkan great loss hobo. Ei report-ano onusare onek infrastructure sej oi jeyegoi, including Sky Villa, Payami Pagoda bo, Mahamuni Buddho Pagoda bo, Ananda Pagoda bo, aro Mandalay University eno damage oye. Aro loge ei Irrawaddy pulloyo sej oi jeyegoi. The Golden Rock-ko sona sillo bana ugure pattibo lucchede dega jeyede. Sibe damage ode dega no jai. 900, 1000 bojoro hiyong pagoda damage oi jeyondoi ei bujollot. Masi Kanna pagoda bo 23 tarigot tumi sei pariba, potpotte guri elo. 29 tarigot goda sej oi jeyegoi. Ei earthquake-ko bana Myanmar-an sej no gore. Thailand-ano hiju sej gocche, North East India, Bangladesh, China-do dik de uttegoi. Myanmar Mandalay-tun Bangkok, Thailand, approximately 1000 kilometer-ottun bej durot. Ei bukommo Thai manuchchunoreyo oi soi pele degoi. Video-t dega jiye ekkan under construction skyscraper building collapse oye, guli pucchegoi. Se building-ano tole onei 19 jon manuj mucchon, aro 75 jon ebo suk no pan. Aro dega jiye ekkan building-ot bego ugure swimming pool-ot mini tsunami icche de dokke gurinei. Pani jolga potton di se sere sere manuchun oi soi purinei daba didon pani sere sere. US Geological Survey onusare goda songsaranot prai 5 lakh earthquake bojor bane ejon. Settun bana 1 lakh earthquake feel guri parede ele. Aro settun 100 ekka dangor bujol on. Jibot bujol oi, sibot damage oi, aro somoyot ekkore sej guri de. Pittimiyanot daily prai sigon dangor bujol ejonde approximately 1370 bo. Hintu ibottun prai 99% prai hobor no pai. Bana detach onde. Ei songsarot olode bego dangor bujollo record gocchonde 9.9 magnitude Chile dejchanot. 22 tarik May mas 1960 salot. Global response olode positive dega jar, humanitarian act-otte ikke prai besibak deje age etton. Ikke prai songsaro manuchchune Myanmar-o picchendi agon. Help support gorodonde dega jar. Ebo song ei Mandalay report-ano onusare almost 70 million dollar international aid supply oye Mandalay Myanmar-o idu. Onek deje sahajjo gore. India-re jurucchotte age ejode dega jiye Myanmar-ore help guribatte. Operation Brahma launch gocche especially Myanmar-ore help guribatte. Aro ibot dega jiye United Nation-e 5 million dollar immediately Myanmar-ore di, jene basic jinissani victim-unore provide guri paron para. Myanmar-ane onek tolat pocchegoi. Ebo song civil war soler, political instability dega jar, aro ekke dangor natural disaster enei major challenges face gorer Myanmar-e. Myanmar-o dokke gurinei earthquake ele amar hamakkai guri ei point-un monot ragana dorkar. Ek nombor bo olode goro bidire thele pate obakke jurucchotte hulo mela jagat jana, jibot gaj baj no thebak ba current-o line-o thom no thebo, ei sanye jagat dinei olor guri thanagoi. Dui nombor bo olode dorottun, anattun, aro gor jinijottun durot thana. Pate obakke sirebo baje thona. Tin nombor bo olode jigun town-ot city than tarattei. Judi building-o ugure thagode earthquake ele elevator use no gorana. Karon olode current jei paregoi. Judi elevator use gotte solat current gelegoi, siyen bej obo. Ser nombor bo olode gorottun bare thele hulo mela jagat thana. Pach nombor bo olode judi gari bike salade earthquake ele sekke safely gari bike ani thamei tomai olor guri thana. Siyot o aro sana bridge-ottun aro current-o thomottun durot guri thebar sana. Aro last so nombor bo olode hulo mela jagat gari salele bujol batte solat se somoyot gariyan stop gurinei gariyano bidire thana. Jokkon song bujol sej noi sokkon song. Songsaro manuchun do onek advance oyon. Weather pattern-o, weather forecast tara bekkani hoi di paron. Hokke jor dibo, hokke rod dibo, hokke buer bebo, hokke miglo guribo. Hintu scientist-une ebo song yanye ekko tools nigile nw paron, earthquake hokke ebo ei siyen hobor pebatte. Hitte ole bujollo olode madi tolendittun suru oi. Hara sotte hono detect guri nw pare hokke ebo gurinei. Padak se gurinei tectonic plate-tun ek jagattun dusra jagat shift on, te sannori shift obago jurucchotte earthquake eje. Kamona gorong Gozen Buddhottun ei earthquake-ot jedukkun victim oyon, siun ei abot bipottanottun jadi madi nigili paron para. Jodi video bo informative pele, like, comment, share, aro Facebook page-o hamakkai like ba follow guri toyo, jene nuo video dalongo bego alotte tumi sebo para. Lastly, iben hombe juju aro bekkunore patturu turu.